Ya, selamat betemu baru peninga. Keterubah iya aku meri tabi basa ngagai bala kita ti mending ke ensera baru ari aku ti ditengkebang menyadi kitai iya nya Mensagai Kumang Gelung ke dikumbai Ensera Dara Ichin. Au enggau temegah ati aku meri pasai terima kasih ngagai nuan wai madik ti chukup manah ati nadai ensayau ke aku betusi ke ensera nuan nengah channel Penyurai Rindang tu. Au ba masa ke sama ngambika asil keranjai jari nuan tau ngelekai mega sereta ditemu ulih didinga bala orang mayuh. Au enda tinggal mega meri besai terima kasih ngagai bala kita peninga ti udah subscribe, komen enggau share. Ti nadai sukung ari kita menyadi sapa meh agi nyadi ke pengeransing au peransang aku ngemajak kediri merindang kita enggau leka main asal kitai Iban ke baka tu dah. Dikena kitai ngepun ke leka ensera menyadi endang sigi baka iya kitai deka ngenang dulu menua ti dipansa ensera kitai iya nya ke dikumbai ai sungai Batang Entaba. Dia manah amai kenu alun ai sungai Batang Entaba sehari-hari nya. Ai sungai ti ngalun lelentang ngejuk ke ati ti benung kusang berasai lebih lantang. Bulung ke di dalam ati bisi kusi ransi. Enda tinggal mega ai sungai ti letung ba Entinggis. Ai sungai ti leledung ba Entinggis rindu amai muai diri ari tuchung Bukit Kelingkau. Beresi, chiru sereta deras alun ai sungai Batang Taba. Ai sungai ti enda nemu langkang menyadi taja dipangkang kemarau setaun. Au 12 tarang. Di tebing batang sungai ai ti chiru, mayuh macham kenu pupu bansa jelu ti nguan menua nya. Menua kelia nang agi tubah latung, mensia agi begulai enggau jelu sereta bunsu antu. Jauh ba menua siti menyadi ti bisi di dalam ai. Menua ti dipeda baka lubuk ari atas menua mensia. Tang di dalam ai din nadai sapa nemu menyadi. Menua nya meh ti benama Lubok Jalai Pemati. Lubok ti apin ditujah bala mensia ne. Lubok ti diwan Bunsu Hantu iya nya Bunsu Tilan. Nadai siku mensia ti mai tubuh serangkap ne berani nujah menua Lubok Jalai Pemati. Taja pia, lubuk nya semina tak betimpai enggau sebuah rumah panjai di Tanah Berai di menua baruh ai ba Lubok Jalai Pemati. Bisi siti kenu rumah panjai diwan Bunsu Antu Ai. Iya nya Bunsu Antu Tilan menyadi. Rumah panjai ti dipegai Raja Tilan ti benama Bujang Licin tubuh serangkap chelum belenying. Rumah panjai ti sepemanjai 20 pintu. Ti digaga betiang ke tulang patung enggau tulang pah mensia menyadi. Mensia ti lesi bebadi enda tepulai kediri ketegal lemas tenggelam maya begiga ke ikan nisi lubok jalai pemati. Dini rumah panjai nya kenu ko ditusun ari tulang rusuk sereta tulang belakang anak mensia. Geledak rumah panjai pia mega disikap ga ngena tulang berang enggau tulang lengan kitai mensia. Lalu atap rumah menua nya disanggit ngena bejuta-juta lambar buk kitai mensia. Dianyam baka bila wi rutan banan. Lalu pemakai bunsu antu endang gelung perut kitai mensia ti baru labuh ke dalam ai. Ti apin luluh taja seminggu bepandam da tenggelam ba dalam ai. Au enti nadai tubuh serangkap kitai mensia dipakai bunsu antu di dalam ai. Dia ambis lengis ga bansa ikan ke bukai sereta bansa undang nyadika pemakai bunsu antu tilan. Kitai ngenang bini Raja Tilan ke benama Endo Dara Lunjung menyadi. Aa pagi nya hari ti dianti-anti au iya nya tadi. Ke deka ngadaka anak ti keterubah. 10 taun semilan tarang semilan hari seduai melaki bini nganti penatai purih diri. Purih ti ulih neruska pengawa laki iya Bujang Licin tubuh serangkap chelum belenying deh megai menua lubok jalai pemati. Megai menua ti kaya enggau asil mas enggau temaga di dalam ai. Menua antu ti diwan bemacham bansa bunsu antu tilan. Rumah panjai baka enggi kitai mensia menyadi ti diwan bunsu antu tilan ti ayan nyengenda baka tubuh mensia. Semina pala sida aja ke lunchung mimit ari pala kitai mensia. Ini Anam entua endo dara lunchung udah nyikap diri ti penalan endur menantu iya ngalika diri deh. Udah bekelai mesa endur aja ke endur ngadaka anak. Beranak kenu ku munsuh antu beranak laban sida iya baka mensia semina sida iya bisi pengelebih ari mensia ne menyadi iya nya tau ajih. Teran ke endo teran ke ku ini anam. Au endo dara lunchung beketup ke chebik kain ti dicharik ke entua iya denyawa. Raja Tilan enda entap penuduk iya tu tadi menyadi di tisi bini iya nyau kalat kalat. Kasat ka nya au meda pendiau bini iya ti deka ngada ka anak ne. 10 taun jadi baru diatu diberi Petara anak. Pia gaga bechampur besar di dalam ati Raja Tilan. Nemu nya anak lelaki tauka indu anak ti diada ka bini iya. Sema lelaki dia anak deka ditimbun tang ti sema indu dia anak deka dibuai tauka dibunuh. Mali diibun, mali dikerengkun. Pemali besai Raja Tilan enda tau beranak indu. Sema iya beranak ke indu ne menyadi dia pengeraja iya deka dialahka bunsu antu ke bukai lalu kuasa ajih iya deka lenyau pia kenu ku pemali ari penemu Raja Tilan nya tadi. Haa enda lama udah nya dia endo dara lunchung ngadaka anak lelaki siku. Iya ga burak sigat sereta genggam digamal. Chukup pengaga meh Raja Tilan meda purih diri lelaki. Iya pen beguai mangku anak iya ti udah diperesi ini anam sereta udah dilikun dibedung. Ngekar kenu anak lelaki Raja Tilan nyabak nyapuh ke rumah panjai sida pagi nya neh. Gaga peranak menua nya ti duduk di ruai ninga munyi sura nyawa anak Raja Tilan. Indai, nama aku ngasai bisi siku da agi anak bisi di dalam perut aku? Pia ku Endu Dara Lunchung ngeludah chebik kain ti diketup lalu bejaku sambil ngangkat kepala iya merening entua iya. Ndai enti asai agi bisi teran ke aja endo, ku Ini Anam ga ke agi mengkang nguan menantu iya ke beranak. Iya pen alit ati meda temuni lalu empai ada deh. Aaa nama deh sekali betekan dia anak kedua tauka sapit anak lelaki Raja Tilan pen ada. Ngekal nya ba menyadi nyapuh ke dunya di dalam ai ne. Nyaris munyi sura nyawa kekela nyabak baka anak kitai mensia. Tang mah mua ini Anam bebali sinu laban anak kedua Raja Tilan iya nya anak indu. Pengudah meresi anak kedua Raja Tilan dia ini Anam nekan ke kanda menantu iya endur ngulihka temuni. Indai, penempa anak kedua aku? Ku tanya Endu Dara Lunchung ngenudukka diri. Baru temu diintu entua iya beranak. Laban ke antu, tak ada dapat meh pama udah beranak. Anak kedua iya sigi udah dibalut ini anam enggau ampin puak kumbu. Ke kusil ini anam malut temuni seduai menyadi dua iti. Madih sapit tang enda sebaka mua. Mua anak kedua Raja Tilan dilindung ini anam ngena ampin puak kumbu. Nangi ke menantu iya manjung da meda mua anak iya ti bechemelau laban lusung. Lusung ti beselupu mirah dikuyup sereta abis ngarung sebatang tubuh. Diau sengian aja anak indu iya. Nyau enda engkebut agi. Sekali aja ngeka nyabak. Sekali aja iya ti kekela didinga munyi anak mensia. Aa udah nya Ina Anam pan mansang ngemai uchu indu iya ngagai menantu iya sereta nyua. ke ngagai siku nya lalu bejaku. Peda nuan empu meh endo, pia ku iya menyadi. Lebuh ke tepeda ke kuyu anak iya nyau peselupu mirah pendiau laban lusung. Dia menantu iya pen tekenyit. Beguai kenu ampin puak kumbu ti dikena mendung anak iya pen disilak ke iya ba pah. Peda iya ta anak indu. Iya pen lalu ngempalung ke anak indu iya nya ku kita. Tang sempat ga menyadi disambut tudah ini Anam. Nama nuan ngaga uchu baka tu endo? Pia ku ini Anam. Au uchu indu iya nya sigi udah lama enda nyabar agi menyadi. Dada uchu iya nadai diasai ke iya engkebul agi deh. Tubuh diasai ke baka batu tau tengkering pendiau. Mua uchu iya mega puchat baka ti nadai setitik darah mandung tubuh. Haa udah nya tadi menyadi dia endo dara lunchung ngangau ke laki iya ti agi kisuk gawa ke anak iya ke lelaki. Sulu kitu nuan. Au ninga bini iya ngangau dia mansang ke endo Raja Tilan kiya. Nama nya sulu? Ku iya nanya. Buai iya sulu buai. Lebuh ke datai dia, Raja Tilan pen meratika nama utai ti dasuh bini iya dibuai. Iya sapa ti deka dibuai? Ku Raja Tilan sereta terus ngalika anak laki iya ba atas panggau peninduk beguai kenu bini iya mangku anak iya ke lelaki. Sulu, anak kedua tua indu, indu. Pia dah ku endu dara lunchung menyadi. Ninga jaku bini iya munyi nya. Naka meh ati Raja Tilan din tedadang ninga ko kita. Tegepang di dalam dada iya. Beguai iya ngenamping kediri ngagai indai iya ti mangku anak iya ti kedua deh. Mua anak iya diperening jai lusung. Ditegu iya pen enda. Iya pen lalu bejaku ngasuh indai iya tak munuh anak mit nya. Munuh anak mit tu indai. Mai aku rensa iya tu. Munuh. Anyun jauh bangkai iya ari menua kitai tu. Nyampat. Pia ku Raja Tilan ngiarka indai iya. Haa beteritik kenu ku ai mata ini Anam menyadi. Kuyu uchu iya pen lalu disium. Tubuh tengkering uchu iya lalu dikerengkun chelap. Sampai ati nuan anak muai uchu. Anak nuan tu purih nuan. Aku ngaika anak indu. Buai aja inya indai buai. Bunuh. Pia ku Raja Tilan nya. Nuan ngaika anak indu. Kati ka aku ke ngada ke nuan ranu ukai indu. Kati ke bini nuan ti enggau nuan jadi ti beranak ke anak nuan ukai indu. Nyelai amat ga penemu nuan tu anak. Tak begedi ke anak indu. Ku indai iya. Aku enda peduli indai. Buai aja iya. Tauka aku deka muai lagi. Ku Raja Tilan menyadi sereta deka ngambi anak indu iya ari pangku indai iya dah tang ditagang ini anak. Enda ibuh. Awak aku empu muai iya. Seduai ditu aja. Tang ke ingat ke ila. Dudi hari seduai anang nesal. Pia dah ku indai iya menyadi. Dia inya nampen angkat ari bilik lalu pansut ke ruai. Datai di tisi ngengaran tanju, dia iya terus bebalai nyadi munsu tilan ti bechura engkerachu. Uchu iya pen lalu dibibit iya ba dalam mulut. Lalu dibai iya enselur ke mua ai. Uchu indu iya ti udah nadai enseput agi dah menyadi. Asih amai nuan uchu. Ukai semina nuan enda diguna apai indai nuan. Seput nuan pen udah lama lelang midang. Nama meh nasib nuan baka tu uchu? Nama kebuah nuan tak tau enda ulih enseput diau ba dalam ai? Nama nuan tu baka anak mensia? Tudah ini Anam menyadi nyu bekenang ke penyelai uchu indu iya sambil beterenjui ai mata. Iya mibit tubuh mensia uchu iya di lubang nyawa sambil menselul merening mua uchu indu iya deh ti seruran mejam ke kelupak mata lalu nadai agi diseput. Ti agi kekebak di dalam dada. Au leka ke kitai dulu ini anam enggau uchu indu iya ke deka dibuai ba ditu dulu menyadi. Kitai deka ngenang seduai dua melaki bini tu tadi di rumah panjai. Nyadi iya ke laki nya ke benama Ikau, bini iya nya tadi ke benama Inuk ke deka nurun mansai. Sulu bejambu. Aku enggau nuan legi nuhun mansai. Enggai aku ngandalka nuan agi iya. Tu udah seminggu nuan mansai. Leka mata undang sepit bihu enda meh aku meda. Telah ka aku meda ikan tilan. Kasih ka aku. Baka kena nemu ga nuan nya. Aku tu benung nyeha. Nemu utai nyeha nuan. Pia ko bini kau. Inuk nya tadi ke narit sirat laki iya ikau peda nyau ambis deka tebuka kenu ko belik sirat orang menua. Ngumba ga jako bini iya sigi tak tilur gaya. Umbau mega menyadi endur tudah inuk tu ti muchau. Lama amai ga iya udah tepeliur dah deka makai undang sungai sepit biru enggau ikan tilan. Ih nuan tu ambai ban suhai. Ngandung enda, hibat enda. Jauh ka gentung tanung-tanung. Tumbuh tak nyeha, nyeha. Temu nuan bisi undang sepi bihu ke nuan diatu. Jauh ka ikan tilan. Ih behani amai ga nuan nyuruh aku mansai ikan tilan. Ikan antu nya nemu nuan, antu. Apin aku mansai ikan tilan. Udah dulu aku ditelan. Jauh ke undang sepit bihu. Ambis kini sida undang sepit bihu dipakai antu tilan. Pia ku ikau ga ngadu ke belit sirat iya. Nyau ambis deka melesit kenu ku tudah leka igi buah kubal iya sigi. Iya nya tadi pen bela sebaka ga menyadi 2x5 silup anyam dua seduai melaki bini. Bela tilur jaku. Dilah bepanga. Pia ko munyi sekeda tadi. Amai ga inuk tu menyadi. Baka indu ke ngandung ga iya. Ninting hari minta digiga ke laki iya ikan tilan enggau undang sungai sepit biru. Au nyengenang seduai iya ke nadai anak amai lama ga menyadi lebih 10 taun. Seduai ti udah jadi melaki bini. Tang engka apin uchuk diberi Petara di langit ungkup anak ga seduai kini. Taja pia. Ikau semampai sayau sereta rindu ke bini iya Inuk. Taja suah diasuh Inuk nya tadi bebini dua. Ketegal Inuk enggai dikumbai indai Ikau indu punas ne. Tang Ikau tetap enda ngelekaka bini iya. Biar meh seduai melaki bini meleka ari bilik besai lalu ngentakka diri ba tisi bayar mah ke ili. Au pulai ngagai randau seduai iya tadi menyadi. Ih meh jaku nuan tu amai bepetai. Am tua nuhun mansai. Lagi amis guna dipansai ni likau. Nya pama indai tuai besunit daun sihih nya. Mansai undang ba pendai dia. Sigi abis guna sepit bihu dipansai iya. Tumam amai indai tuai nya. Lapa iya enda ditegam gayau sekali enggau iya jeha. Pia ku inu muchau. Au inu tu tadi sigi enda ngam ga iya enggau ini likau nya. Amat ga menyadi laban ke indai tuai orang nya deh bagas nganyung buah kedui ngagai tisi bayar deh. Iya utai kin ga indai tuai nya bira. Ukai nya aja menyadi pengawa iya pia seraya ke enchuri daun sirih enggau begumpul ke buah pinang ti bisi rarah deh ba tisi bayar ti betingkah nya. Buah pinang ti ditanam minum empu deh. Ii nuan tu sulu bejambu. Beda biak pen bagas muchau. Kiuh nuan ke ini likau nya. Orang tuai nya babo meh iya. Kapa enda mansai ba pendai din. Ukai nya sedepa pemanjai ke hangan kitai di bahuh din. Nyau bedepa-depa datai din tigis empa pemanjai. Kiuh nuan tu ka belicha. Tumbuh ta tangkup mansai ba pala nuan neh. Pia ku likau ga ngelicha bini iya ti enda ngetu bejaku. Dadak nama nuan ka ditama Hajan Abau di dalam pemansai? Udah tuai ga nuan tu. Tang agi dadak pia ku Pra Inuk menyadi ninga jaku laki iya tak seredah beli. Eh kati ko deh iya ga amat iya ke enggau kitai nuhun mansai. Iya tak ahi tadi he igang aja ba tisi ngengahan tanyu. Tak lalu enda nuhun-nuhun ke tanah kin. Aham kih nya pagi iya. Guai tua pulai ke rumah bahu ga. Pia ku Ikau nangkup ke pemansai ti dianyam bini iya ngena uwi sega di pala. Iya pan lalu tetanjun nurun ari tangga. Begilik pala aja tudah inu menyadi meda ulah laki iya ti aku. Meda laki iya mai sebuah pemansai enda ke iya mai. Iya tak semina besangkingka raga aja di papan punggung. Nya legi ukai aja nabau kena pansai. Enda entu kena pansai bai iya nya legi. Neda amat petuai wang tu. Ku inu menyadi muchau lalu nitihka laki iya ari belakang. Aa datai di pendai seduai iya pen niti kerangan. Besai kenu ku kerangan rumah panjai sida iya. Mit besai pen ai sungai Batang Taba menyadi. Enda kala meh kerangan nya ampuh. Au nyelai deh. Nya ke pemuas seduai ati bejalai niti kerangan ti besai bebidang. Dia meh seduai pen nyau datai ba tisi tebing ai. Tebing kerangan ti betimpai enggau siti lubuk jalai pemati. Meda nadai orang dipeda mansai. Dia meh ikau pan mupuk mansai. Raga ti dibai inu disangking ke iya ba punggung. Inu laban ti enda bebaik pemansai semina duduk aja nganti ba junggul batu merati ke laki iya aja ari tebing. Enda lama ke endur ikau mansai dipeda tak bulih iya undai. Laban kelia enda kiruh ngangkatka ungkap enda menyadi. Bisi aja undai seni, gerama, enseluai, au sereta ikan ke bukai tama aja ke dalam pemansai. Tang undang ti deka dipakai tudah inuk nya ke pedih digiga. Nyau ngenang ga deka merau ke seberai ngicha ke besai agi endur begiga ne. Nadai ga seduai melaki bini nya perau. Ka ngelayang mansai ba lubok perantu di seberai. Enda ka seduai berani menyadi. Au takut. Udah mayuh dah sida serumah parai nadai ayan dimangkai dah. Ketegal nya meh ketegal temil sereta bam. Amai dia mayuh undang sepi biru, ikan tilan sereta ikan ke bebesai dah. Tang lubok nya berantu nemu narit nyawa, nemu ngasuh tubuh lesap enda temu kini penunga. Sulu, nasib amai ini likau nadai mansai pagi tu. Enti pia ke huah ai kasak kia. Udah ga bagas piha iya ahi ulu. Kemi ne ibuh sebut. Pia ku inuk bejaku sambil ti duduk nunga laki iya ke mansai di atas junggul batu kerangan. Ki huah nuan tu ke ini likau. Uji tak besilih tua mansai nih. Nya pedis punggung aku tu chechakuk ahi tadi. Pia ku ikau angkat lalu bepandang punggung. Iya amu utai kebuah iya ga undai seni lelekat enggau lelegup di dalam mansai ne lalu disimpan iya ke dalam raga ti disangking ke iya ba punggung. Chih enda ninting malam nuan mai aku behanjau. Ni enda nuan pedih punggung. Mansai enda lama udah mayuh pemedis nuan nya. Nang laba ke dihi bagas nesa madang ke juhu. Anak chawak nadai ka kala dibehi ka aku. Engka ukai aku ke punas laba aku. Engka ai ke uba nuan nya ke enda ulih nesak. Pia ku inu muchau menyadi. Iya pan lalu nesam ke mua iya tusah ati iya. Au pama bekenang ke anak menyadi. Sigi mupuk meh ati iya tusah. Ai mata iya pan nyau enda berasai meh beterenjui ngayang. Lalu dikendas iya ga ngena puting kain. Meda bini iya nyabak di tebing, ngetu ga tudah ikau mansai. Pemansai ti sepemanjai empat jengkal pan dipanggaika iya aja ba atas dunjung batu anchau di benung ai. Meda bini iya ti sesiko nyabak beguai dilawa iya ga bini iya ambi enda majak tebunsa. Umau meh nuan nyabak ambai buah behunai. Badu nuan bahai. Engka empai maya iya meh tua dibehi petaha anak. Taja pia enda meh aku deka bebini bahu. Sema tua nadai anak dibehi petaha ngambu anak uhang ga tua sulu. Enda meh aku deka ngelebu, ku Ikau. Seraya iya nya tadi ngendas ai mata bini iya ngena tapa. Aku tu ke nyuruh nuan bebini. Ami nuan bisi puhih pantis dihimpu. Ngamu pen nuan anau uhang. Ukai asai puhih dihi empu. Aku tu enda ibuh nuan kihuh. Sigi tai indu punas. Madik aku di menua bisi ga anak. Nuan pia ga, madik nuan bisi ga anak. Tang nama tua tu aja ke nadai anak. Kedung ke tua pin tuai, manah agi nuan bebini bahu. Au nya beteritik kenu ku insak tudah tuai ke bai iya nyabak di tebing kerangan deh. Au diberap laki iya ga iya enggau penuh kasih sayau. Udah nya badu nyabak nuan. Ka tua nadai anak, ka tua nadai puhih, enda meh aku bebini bahu. Aham pulai tua. Nyau nadai ati aku deka mansai meda nuan bahai baka tu. Pia ku Ikau narit nyadi bini iya mai siku nya angkat. Ketika aku deka makai undang sepi bihu dah. Pia ku inu agi nanya enggau sesaba. Pulai aja pegila aku masai bahu ga. Pia ku ikau. Awi nya tadi pen bejalai baru ke benung ai laban ti deka ngambi pemansai iya ti dipangai ke iya ba atas junggul batu anchau dah ti besai di benung ai. Au datai din dia ikau lalu ngambi pemansai iya. Udah iya ke nyingkau pemansai iya nya tadi dah, sepi te berat ngenyit kenu ku pemansai iya. Baka ti bisi utai nating. Diperening iya belubah kenu ku ke dalam pemansai. Nemu nya anak mensia siku dipeda iya menyadi. Dibalut orang bebadas ngena ampin pua kumbu. Tang enda nyabak. Baka ti. Benung jenak amai tinduk. Lina dipeda iya. Beguai iya nya tadi mai pemansai nya ngagai bini iya ti agi meruan nganti ba tebing. Iya meh datai ba tebing dia enda memukai kenu. Anak mit ti baru ada nya tadi ba dalam pemansai nya pen dinga nyau kekela nyabak. Nyau ngekal iya nyabak ba tisi kerangan nya deh. Au nyadi tusun ke satu ensera dara ichin tu di ketu ke aku ba ditu dulu menyadi au kitai deka ngenang baka ni enda kini bini kau lebuh inya tadi tepeda ke anak mit ke ada dalam pemansai seduai iya pengudah pemansai ke diambi tudah ikau ba batu di benung ai ne. Nya alai betemu kitai baru ba tampung ti ka datai menyadi. Nya aja ari aku. Terima kasih.